Samuel ni na LIAN som ni le khat Gibeon mi te phulang na tu in kum khat khit kum khat David hun sungin kum thum sung kial pi tung hi tua chiang in David in topa kianga thu dong hi topa in ama in Gibeon mi te that a hi manin sol le a in kwan tunga mi tha na hanga mo na hi achi hi tua hi chiang in kum pi pa in Gibeon mi te sam hi tu in Gibeon mi te pen Israel te sung hilo in amor mi a omlai te a hi u hi amau te a hing khoi ding Israel mi te ki chiam khin na pi in Israel le Juda mi te a ding a de luan na in solin amau te tha ding in han chiam hi tua chiang in David in Gibeon mi te kianga no te a ding in bang hong hi sak ding ka hi hiam no te in to pa mi te thu pha na piak theina dingun bang chi bangin kilem na hong bol ding ka hi hiam achi hi Gibeon mi te in ama kianga ko te le sol a hi a in kwan to ki kala a hi zongin ki tot na a om pen ngun le khamin mai sak zo lo ding hi Israel te sunga mi khat pe ka tha hangun jong lungkim zo na ding om lo hi achi u hi tua chiang in ama in no te a ding kong hi sak ding bang hi na chi u hiam achi hi amau te in kumpi pa kianga Israel gam sunga ko te in mun ka nei lo na dingun ko te hong ne tumin suksiat ding solin bai hom hi topa mual tung topa mai Gibeon na amau te ka khai theina dingun ama tapa sagi te hong pia in achi u hi tua chiang in kumpi pa in amau te kong pe ding hi achi hi a hi hangin kumpi pa in ama le sol tapa Jonathan ki kala a om topa to ki chiam na hangin Jonathan tapa sol tupa Mephibosheth asithi a hi zongin aya tanu zippa tapa ni sol to anei amoni le Mephibosheth le sol tanu marapin mehola mi Brazilai tapa adiel to anei atapa nga te alahi ama in Gibeon mi te tunga amau te pia a amau te in topa mai mol tunga amau te khayu a amau sagi te si khomu hi mangbu hamlak ki pathun anlak ki patchil lamin amau te ki thathi tua chiang in aya tanu zippa in apuan hampi la in anlak a ki pan ban panin amau luang hom te tunga gua azuk dongin ama lup na dingin suang pi tunga apha hi sunin huilak wasa te in a hi a zanin gam sa te in a hi zongin amau luang hom te asuk khak lo na dingun aching hi sol zineu aya tanu zippa gam tan na thu David kianga akigen chiangin David pain Gilbor mual tunga Philistia te in sol atha lai hunin Philistia te in amau te akhai na mun beshan khosung kong jing lam pilai jang panin aluang hom aguk sak Jabes Gilead mi te tung panin sol gu te le atapa Jonathan gu te alaki khi ama in twalai panin sol gu te le atapa Jonathan gu te pai pi to hi amau te in aki khai mi sagi te gu zong kai khomu hi tua chiang in amau te in zela khosung Benjamin leitang apa khis han sunga sol le atapa Jonathan gu te phu mu a amau te in kumpi pa thu pia khem pe hi u hi tua khit chiang in tua gam a ding thum na te pasian in anga hi Philistia mithagol te to kido na Philistia te Israel te to kido ki ku a David anasem te to paisuk khomin Philistia te asimu hi tua gal kido na a David gimma mahi mithagol te suan te khat atei pi sum ngo sekel zathum agik nam sau thak khat akwa isbi binopin David tha dingai sunhi ahi hangin ama ahu dingin zerwa tapa abishai hongpaya Philistia pa simin ama athathi tua chiangin David mi te in ama kunin gal sim dingin ko to nong kwan khenon ke ding hi hong kwan le chin Israel mi te muan le suan pa kong tan khading u hi achi u hi hi hun khit chiangin Philistia te to gopa gal kidona om ki ka Hushat mi Sibekain mithagol te suan te khat a hi saf athathi tua chiangin Philistia te to gal kido na om lew lewa Bethlehem mi
jari origim tapa e halnanin atei pi siam gan te siam long pi chia apha gan mi goliat athathi tua chiangin a khut lang tua ka khut meguk le a khe lang tua ka khe meguk abek pi in som ni le li anei mi thalian khata omna gata galom lew lew hi ama zong mi thagol te sung panin apiang a hi ama in Israel te aphin chiangin David sangam pa shimei ta pa Jonathanin ama thathi hi mi ri te pen gata mi thagol te sung pan apiang a hi David le anasem te in amau te athatu hi